Урматтуу коноктор, ассаламу алейкум. Бүгүнкү ушул Төлөгөн илимдин toyuna kuş gelipsizler. Ata babalarımızdan kalan ulullar arıklanmayınca pirüler tanktalmaydı деген söz var. Peygamber aleyhisselam Rizal Rabbi Rizal Validayni деген hadis aytты. Buna vakit деген uçkan kuş eken uşul üybünü birinci başından tüptölgön günü Huda rahmatı kılsın. Üzükürü muhasine mavtâkum makufu an masavihim. Peygamber aleyhisselam hadis aytты. Yaşadığım adamlar siler ötüp ketken adamlardan dağı bir az jakşılıktарын, jakşı jaktарын aytıp koygula gözü ötüp ketken bolsa dağı dedi. Mına uşul üybünü vakıttar buyursa tüylöy turgan jerde da tüylöy turmuz. Rahmatilik Hayzembe Gava acaba Turdakam şu üybünü birinci tüptölgön günü dağı ben başında bolgom. Kuday talam nasıl? O şehirde oşul adamlar pata verişken 10 bin baldarım akar çakarlı oldular, yeldin patasını aldılar, yakşı üybünü oldular depçi. Kuday talam oşul patanı kavul bulup koygan eken, oşolun fazilatin, oşolun jakşılığın buna biz görüp oturabız. Uşul üybünögө gelip uşunça vaktыңыздарды bölüp, ушундай болуp, жакшынакай болуp gelip turganыңыздарга сиздерге Allah razı olsun. Мына Локаттан келип атат, карасам Карасудан, Оштун жерлеринен адамдар келип катышып атат. Негизи ушул Кудай таалам элибизге, журтубузга тынччылык, аманчылык берсин. Ар бир инсандын максат тилектерин берсин. Элибизде ушундай тойлор боло берсин. Ушул сарпай бергендер, сарпай кийгендер, баарыңыздардын сарпайыңыздар кулдук болсун. Daim toydon öksüz bolboңуздар, балдарыңыздардын сый-урматын көрүңүздөр. Дагы бир айтып койчу нерсе, бул адамга өң жөнөк боло турган бир тууган дейт. Мынадан бир жума мурун чайылдын барып ака бир Төлөгөн акам той болуп атты эле, ушунун бир дагы бир жагын көтөрүп коюн дегенден Нохаттан барып ошол жылкыны алып келдик. Бул дагы бир жагынан бир чоң нерсе. Бұл дағы ушул берген садакалары, ушулардан бүгүнкү болгон каттылардан, баардык жакшылыктардан, тилектерден болгон сабаптарды ушул бизден үмүткөрбенген, өтүп кеткендердин рухуна Кудай таалам кабыл кылсын. Куш келипсиздер, дайым ушул үйдө тойлор болсун. Эми негизинен дагы Кудай буйруса мына жеңем ушу балдарды көзүнүн жашына сатып алган биз билебиз. Мен атама калтак жегенде ушу жеңем колуна барат элем. Ben erkek bal elek, çındığını aytış gerek. Şu baldardı başkaça kılıp neme kılgan. Buna bugün ozunun görüp elden patal verip oturar. Yani bunu menenle tokta olsun, Kuday burup, buna hac safarına niyet kılıp duruşan, Kuday talan bulsun da kavul bulsun. Ben aldığını öyle aytıp koyuyorum, jakşı bayılır. Uşul, tinç bolunuzlar, daim el yutuz, tinç olsun, jakşılık olsun. Kuş gelipsizler, şu birbirlerinin atından ne düşün, kuş gelipsizlerden başı gelipsizlerge, rahmat sizlerge. Kolça. Bağrımızlarga çok rahmat.